Ma sœur, voici le bras qui venge nos deux frères, le bras qui rompt le cours de nos destins contraires, qui nous rend maîtres d'Albe. Enfin, voici le bras qui seul fait aujourd'hui le sort de deux États. Vois ces marques d'honneur, ces témoins de ma gloire, et rends ce que tu dois à l'heure de ma victoire. Recevez donc mes pleurs, c'est ce que je lui dois. Rome n'en veut point voir après de tels exploits, et nos deux frères morts dans le malheur des armes sont trop payés de sang pour exiger des larmes. Quand la perte est vengée, on n'a plus rien perdu. Puisqu'ils sont satisfaits par le sang qui est pendu, je cesserai pour eux de paraître affligé, et j'oublierai leur mort que vous avez vengée. Mais qui me vengera de celle d'un amant pour me faire oublier sa perte en un moment? Que dis-tu, malheureuse? Oh, mon cher Curias. Oh, d'une indigne sœur, insupportable audace, d'un ennemi public dont je reviens vainqueur, le nom est dans ta bouche et l'amour dans ton cœur. Ton ardeur criminelle à la vengeance aspire. Ta bouche la demande et ton cœur la respire. Suis-moi ta passion, règle mieux tes désirs, ne me fais plus rougir d'entendre tes soupirs. Tes flammes désormais doivent être étouffées. Bannis-les de ton âme et songe à mes trophées. Qu'il soit dorénavant ton unique entretien. Donne-moi donc, barbare, un cœur comme le tien. Et si tu veux enfin que je t'ouvre mon âme, rends-moi mon Curias, ou laisse agir ma flamme. Ma joie et mes douleurs dépendaient de son sort. Je l'adorais vivant et je le pleure mort. Ne cherche plus ta sœur où tu l'avais laissée. Tu ne revois en moi qu'une amante offensée, qui, comme une furie attachée à tes pattes, veut incessamment reposer son trépas. Tigre altéré de sang, qui me défend les larmes, qui veut que dans sa mort je trouve encore des charmes, et que jusque au ciel élevant tes exploits, moi-même je le tue une seconde fois. Puisse tant de malheur accompagner ta vie que tu tombes au point de me porter en vie. Et toi, bientôt souillé par quelque lâcheté, cette gloire si chère à ta brutalité. Ô ciel, qui vit jamais une pareille rage, crois-tu donc que je sois insensible à l'outrage? Que je souffre en mon sang ce mortel déshonneur? Aime cette mort qui fait notre bonheur, et préfère du moins au souvenir d'un homme ce que doit ta naissance aux intérêts de Rome. Rome, l'unique objet de mon ressentiment. Rome, à qui vient ton bras d'immoler mon amant. Rome, qui t'a vu naître et que ton cœur adore. Rome, enfin, que je hais, parce qu'elle est ton or. Puissent tous ses voisins ensemble conjurer, saper ses fondements encore mal assurés. Et si ce n'est assez de toute l'Italie, que l'Orient contre elle à l'Occident s'allie, que 100 peuples unis des bouts de l'univers passent pour la détruire et les monts et les mers, qu'elle mène sur soi, renverse ses murailles, et de ses propres mains déchire ses entrailles. Que le courroux du ciel allumé par mes feux fasse pleuvoir sur elle un déluge de feu. Puissais-je de mes yeux y voir tomber sous foudre, voir ces maisons en cendres, et tes lauriers en poudre, voir le dernier Romain à son dernier soupir, moi seul en être cause, et mourir de plaisir. C'est trop. Ma patience à la raison fait place. Va-te dans les enfers, plaindre ton Curias. Ainsi reçoive un châtiment soudain, quiconque ose pleurer un ennemi romain.